Dire, non è ciò che ho. Un ciao, sto che disse, andiamo a la divervili nelle. Poi nella ciao. Ciao. Ciao ciao, mi devo essere porta siccome, mi devo video la sulla. Oh, hola, ti sarò. Caroline Boris. Disse, andiamo a la sala di quasi vedi come io le. Sono terza un po' vedi. Ciao ciao, mi sono terza. Io ho me che visita. Io vers che dei sti maestri. Qui con Blaise, cosa si per una cotta di seitto giù uno? Non mi riga la tele vorras, te ne. Io no, vedo che mi stormi silma grande e vali, nico per una cotta no, che sono oppi Stalinas ja jällegi merel. Selle kinnituseks vaatame aknast välja. Ja puhas naiste vägi, kus siis mehed on? Esta. Mehed on juba teel vist. Poisid. Tartu poisid vähemalt. Ja siin olid leedukad, ma vaatasin, olid juba autodega kohal, kellega me just äsja kohtusime alles nädalapäevad tagasi. Seal peaks tulema päris tugevaid võistlejaid Slovakiast igal poolt. Nii et ma arvan, et millised ootused on tüdrukud, küsime nii. Kas esimene välisvõistlus või? Oleme kevadel käisite ka. Kevadel käisite just. Nii palju, teid on nii palju. Ma ütlen ausalt, ma ei mäleta päris kes, kus on käinud. Õnnela on juba vana võistleva siin juttugi Signega, me oleme koos käinud siin jumala Islandi tuhamägedest kuni ma ei tea kuhu. Nii et siin on puud soola, aga keal on see küll esimene välisvõistlus seda kinnitada. No väike ärevus on ka juba sees või? Ei olegi! No ärevus vist tuleb siis, kui need ilmselt laiade selgadega ja peenikeste taljadega tütarlapsed hakkavad välja ilmuma, kellel on just habe ära aetud. Ma arvan, et siis, kes just on tulnud habetajamast, et siis tekib see ärevus. Aga süüa oled sa küll õnnele, meile tuleb kaasa võtta. Meil on selline topelports, millega sa selle oled ära teeninud. No ma ei tea. Süüa tahaks. Ja ma võtsin igaksuks kaasa. Kuule, kas see nüüd tähendab seda bikiinist üleminek, nüüd body fitnessi, tähendabki seda, et topelt toiduportsud on? Jah. Ei, aga ma olen praegu bikiinis peal ikkagi. Issand, jumala, sa ise ka aru saad, mis toimub, ei toimu, kus sa oled või kes sa oled? Ei, vaata asi on selles, et kui sa tunnetad ennast, et sa ei ole veel õiges vormis, siis ei tasu sinna mängima minna valele mängumaale. Aa, selge, selge, sest ma mäletan, me andsime sul nagu üles ühte kohta ja siis sa oled nagu, tegelikult sa oled teine. Tegelikult, vaata, ma olen see. Ei, no keegi vist sealt ära ei aja ka ausalt üldse, lõpuks seisad sinna järjekorda, kus sa tahad ja keegi ei saa vist öelda ka, et kuuled, et ära siia tule nagu. Nii, aga ma teistel võistlatel küll nagu näete, kandik on täiesti tühi siin, ei ole mitte midagi ees. Ma ei tea, mis on. Siin näissakene sina pead küll vist natuke sööma. Jaa, mul on absoluutselt, mul on siin. Kõik on kaasas. Kõik on kaasas. Eestakene, kuule, selle keevad värv oli ikkast illa. Sa oled küll siin vahetanud nagu aasta aega vahetad vahest neid värve. Ei ole, nüüd minu meil. Aga nüüd sa oled päris pikalt saanud pidama. Mis siis oled nagu oma värvi leidnud nüüd lõpuks? Ei tea, No juu siis on, juu siis on. Aga selline esimene ülevaade meil siis, oi jumal, siin üksike munake on välja veerenud kotist. Armas väike muna, küünekesega on seda natuke kraabitud ka juba. No söö, rahulikult. Vaadake, vesi ja muna, vaadake. No see on see bikini fitnessi igapäeva elu. Raha kott, paks raha kott, sellepärast, et bikini fitnessiga tegeleda, siis peab raha kott paks olema. Ja üks muna ja vesi. Ja nuti telefon kuusa sa kohe need pildid üles panna ja laadida. Ja vaadata, palju sul like pannakse. Ma arvan, et rohkem jällegi vaja. Nii et kui keegi tahab praegu selget retsepti, mida on bikini fitnessiga tegelemiseks vaja teha ja millised asju te peate omama, siis need neli asja on laua peal. Vesi, muna, võtta see kohv ära. Vesi, muna, nutitelefon ja paks rahakott. Ja jõudu teile edu sellele alale.